Hello po. Kamusta kayu po? Kamusta kayu ngan po ken? Glorious and blessed morning, afternoon po kekayu ngan, lalung-lalu na po keng pung asawa ku, kang Sis Joan po, kareng anak ku po, kang Bella po, kang Kisha, keng egana-gana po, keng pung buung GGC family, pastors and kang Doc Nia po. Bless afternoon po. Ngeni po, gewa ke po ing video ngeni kasi po, buri ke po sanang i-share po ing kekami pung testimony po nung makananu mi ya po, makananu ne po pigkalub ing kekatang Ginu po, ing pung grasyang binie na po kekami na po, kekami pung pamilya ku po, nung makananu ne po binayu ing kekaming pamilya po. Ngeni po, bayu ke po sana umpisan po, mag-pray ta pa po sana. Ayun po. Ama namin sa langit, Panginoon, maraming, maraming salamat po, Panginoon, sa lahat-lahat, Panginoon. Panginoon, pagpalain po kayo, Panginoon. Purihin po kayo, Panginoon. Dakilain po kayo, Panginoon. Panginoon, tinataas po namin ang iyong pangalan sa aming mga buhay, Panginoon. Panginoon, kayo po ang siyang manguna po sa lahat-lahat, Panginoon. Panginoon, maraming, maraming salamat din po sa paggabay niyo po sa amin, Panginoon, sa pagmamahal niyo po sa amin, Panginoon. Dahil po sa inyong pagmamahal, kami po ay selyado at protektado, Panginoon. Panginoon, bigyan mo po ako ng knowledge, Panginoon, ng wisdom, Panginoon, upang sa ganun, Panginoon, masabi ko po sa kanila, Panginoon, ang testimony ibinigay niyo po sa amin, Panginoon, upang ma-share ko po sa kanila ito, Panginoon, upang sa ganun, Panginoon, ma-inspire po sila, Panginoon, ma-encourage po sila, Panginoon. Panginoon, kayo na po ang bahala sa lahat, Panginoon. Panginoon, ibinabalik ko po ang lahat ng aming mga papuri't pagsamba, pasasalamat sa iyong matamis at mataas na pangalan. In Jesus' mighty name we prayed. Amen and amen and amen. Ayun na po. Umpisan ku ne po ing testimony. Pero pasensya na po pala nung makasandu ku mu po. Kasi leko ke po itang long sleeve, balamu e ku po kaya, e ku po komportable, balamu madi-distract ku po. Anya, leko ke. Pasensya na po. Ngeni po pala, ayalala ku po. Ngeni po pala, atsu ku po kening kai, kening UK po, kening England po. Bali kai ku po keni, butcher ku po keni. Actually po, e ku man po talaga balu na makananu ku po talaga mekai keni, miras talagang ma-amaze ku po talaga keng pung grasya ning Ginu po. Anggang ngeni, e ku po talaga makapaniwala. Bali ngeni po, anya pung mig-start ya po ini, palage ku po anyang kai. Anya pung, anyang mig-apply ku pung kai, call center po. Kasi anyang mag-apply ku pung call center kasi ing obra mi po talaga, sobra, sobra na po kakaina. Talagang ing sweldo ku po, magkanu ya mu po kai, sasaktu mu po ning kai, kukulang pa po talaga. Talagang manutang ke po, makanyan, talagang makanta po, ang kai, ita po, mig-apply ku, ngeni po, apagdesisyunan mi pung Sis Joan po na, ni, subukan ku kayang kai, subukan ku kayang mag-apply call center aku, e, balita ku maragul ing sweldo. Ita po, keta po, mig-apply ku pung call center. Pero bayu ku po mig-apply, talagang menigaral ku po. Siguru almost a month or 2 months po talaga menigaral ku keng pung YouTube, retang basic po. Basic lang, basic English po. Ita po, anyang mag-apply ku po, apapasar ku ne man po ing kai, ita pung initial, kasu patse po final interview, mibabagsak ku po. Ita po, ang kai po, anyang Siyempre, mag-work ku pa pu ketang RDF pu, butchering pa mu rin pu. Ngeni pu, atin pung mig-apply pu karin, adwa la pu, Bicolano la pu reta, itang metung makatuknang ya pu Bulacan, ngeni, ex-abroad ya pu itang metung karin, ngeni, mig-apply la pu ngeni, in-encourage da ke pu na mag-abroad pu. Ita pu, mig-apply ke pu, ing requirements mu pu karin, itang bang pung mipasar, video mu pu nung nanung gagawan ketang kilub obra pu. Ita pu, kapasa mi pung video pu, kinabukasan mu pu kanita, ita pu, inausan na kami na pepag-requirements na ke pu. Ita pu, bali, anyang 2021 pu kanita ita. Ing milyari, bala, kala ku pu kanita, 2021 pu, kaya pu e. Kala ku, makalako na ku pu kanita. Kasi, di ba, metanggap na ku pu. Ngeni, nya pu palang, karin ngan pu pala mag-umpisa itang struggles mi, ita pung kapagkasubukan, itang e gana-gana, karin pu mag-umpisa. Ngeni pu, kaya pu, ita pu, bali, anyang kaya, sabi na pu nitang employer pu na, "Sir, magbigay ka na ng mga requirements, yung mga IELTS, mga medical, mga and so on." Ita pu, ang kaya ngeni, anyang pa-medical na ku pu. Ita pu, anang talagang kaya pu, mika kaproblema pu, makanyan. Ikwa, migpanulu ku pu, talagang pilang bulan mu rin pu ita, almost 6 months pu, inari ke pu ita. Ang kaya pu, ang kaya pu itang pamamunta pu keng Manila, itang munta ka pu Manila, ang kaya itang pamasahe pu, makanyan, itang makanyan, makanyan pu. Ang kaya, atin pa pu ita pung IELTS pu pala, itang exam, itang IELTS exam pu. Required ya pu ita, keng pung UK, keng pung Australia, Canada. Ngeni pu, ngeni pu, ita pu palang, dita wari, bayu pu ini, mig-apply na ku pung call center. Kumbaga, ita pung IELTS ita, English kaya pu ita, English exam ya pu ita. Ngeni, atin ya pung bayad ta, almost kaya pu ita, almost 13,000 ya pu yata, akalimutan ku ne pu. Ita pu, bali itang IELTS ita, talagang masakit ya pu kasi four categories ya pu. Atin ya pung speaking, listening, reading, ampo pung kaya, ampo pung writing pu. E ngeni pu, anya pung mag-IELTS ku pu, itang anyang bayu ku pung mag-IELTS, mekapagtawari, me mag-apply ku pung call center pu. E ku pu mikakaya karin, e ku mipapasar keng final interview. Ngeni pu pala, ita pu palang ni-review ku pu, itang pamag-apply ku keng call center. Agamit ke pu pala, keni pung IELTS pu. Anya talagang kaya pu. Talagang itang planu na pu ning Ginu, talagang e taya pu balu makanyan. Talagang karin pu, imbis na kala, ita pung, akala, ita pung pamanigaral pu ketang call center pu, karin mi ya pu pala agamit ketang pamag-IELTS pu. Ita pu, salamat pu keng Ginu pu, apasar ke pu ita. Ay, ita pu ngeni pu, 2 years ya mu pu validation ta. E ngeni talagang almost, bayu ku pu kasi miras keni, almost 2 years pu e. Kumbaga, pila na mu pung bulan, last minute na mu pu, inyang pung miras ku pu keni. Ngeni pu, migpanulu ku pu, mga almost 6 months pu, makanyan nang kai. Kasi pu, talagang kaya pu e. Pero, anya pung, after ku pung migpanulu pu, mig-okay naman pu. Ita pu, medinan na pung certificate pu. Ita pung para, ita pung DV certificate pu. Ngeni, mekaya ne naman pu ita. Kasi pu, panayan mi ya pu itang kai. Panayan mi ya pu itang, ita pung nanu pung aus keni. Deta pung, ita pung visa ku pu, ita pung flight details, retang makanyan pu. Kasi anggat alalu pu reta kanyan, Anggang pung atin ko pung requirements pu, ala ya pu ita. Ita pu ngeni pu, ikwa na pung me-expired pu itang kai, itang TB test ku pu ngeni. Ita mig-worry na ke na naman pu kanini. E, siyempre, kaya pu ita, financial na naman pu. Ita pu palang TB test ita, kaya pu ita, almost 4,000 ya pu ita. Ang kai, mig-sputum ku pu pala karin, kaya pu ita. Kumbaga, ita pung sputum ita, 3 days ya pu ita. Every 8 a.m. in the morning pu, kailangan mu pumunta king Makati pu. Talagang struggle pu talaga, talagang, ita pu, akala ku pu mag-sputum na ku na naman pu kanita. Talagang, niya ku. Makananu ini, aw. Ang kai, ita, talagang milalako na ke pu pag-asa pu. Ngeni, basta kai pu, basta kasi pu, yaku pu kasi atin kung motto na patse inumpisan ke pu, arian ke pu talaga, pero talagang kai pu e. Talagang ala na pu talaga. Atsu na pu kitang point na yaku pu gagaga na ku pu, gagaga na ku pu kanta, Sis Joanna, balu na pu nita, talagang ita pung kapagkasubukan. Itang istung munta ku pu keng Manila, kai, saktu ka mu pu pera, kai, e ka pu makapangan itang kumbaga, itang saktu ka mu pung makakai, makanyan kasi saktu la mu pu reng pang requirements mu, makanyan. Ita pu, simapan yang pu second TB test ku pu kanita, ala na pung sputum pu. Kai ne pu. Kumbaga, in-X-ray da na ku mu pu kai, minta ku pu keng kai, keng pulmonologist pu. Karin pu, binasa de pu itang X-ray ku pu na peklat ne mu pu itang kai, itang keng gulut ku. Anya pu talaga, magpasalamat ku pu talaga e. Kasi talagang e pu biru itang sputum pu. Ang kai ngeni pu, anyang okay ne pu itang kai, bali, manaya na ke na naman pu kanini. Ang kai pu, mag-obra ku pu pala kanyan keni pung kai. Anyang bayu ku pu, e pa pu pala mag-church pu keni, ngeni, ngeni, that time pu pala kanita mag-obra ku pu. Nag-resign na ku pu RDF, keni pung kai. Keni pung SM Clark pu, keni pung Marugame pu. Karin pu mag-obra. Ngeni, karin ku pu, ngeni pu. Anya pu pala, me-encourage ku pu, mig-kai, mig-church pu. Ngeni, makanini pu. Kasi pane ku pung alben deng kai, reta pung video pu. Ngeni papalto no pung Sis Joanne pu. Reta pung ning kai pu, patse isung mapupuspos da pu reng kai pu, reng member pu. Sis Joanne, talagang akakit ku pu reng kai na atin ya pu talagang sugat-sugat pu kai. Akakit ke pu keng kai na milalako ya pu talaga, lalasing ya pu, lalasing ya pu talaga istung kai pu e, istung mapupuspos ya pu ngeni. Migtaka ku pu. Ni, talagang milalako ka ba talaga kaya aku? Itang makanyan, milalako ka ba talaga mali aku? Kasi len mu, ang kai, ita pu, karin ku pu mekai, karin ku pu, apin pu migudyuk pu kanaku ita na magkai, na mag-church ku pu. Ita pu, ang kai, ing first church ku pu, ayalala ku pu kanta anyang kai, anyang balu ku pu August pu ita. August pu ita kasi after ning birthday ku pu. Ita pu, karin na pu mig-church pu, karin ku ne pu akilala pu ing Ginu pu. Ita pu, talagang anyang mag-church na ku pu, akilala ku ne pu ing Ginu pu. Ita pu talagang kai, talagang mig-okay ngan pu ing kai, ita tawari pu, waiting ke pa mu rin pu, gang atin na ke pung kai, requirements pu. Ngeni, waiting ku pa mu rin pu karetang kai, kareta pung visa, flight details, COS, panayan ku pa mu rin pu reta. Ngeni, anya pung mag-start na ku pung magkai, mag-church pu. Anya pung akilala ku ne pu ing Ginu pu, talagang mig-smooth ngan pu, mig-kai ngan pu, mig-okay ngan pu. Mebilis pu ing prosesu, mig-okay ngan pu, kumbaga, biru mu pu, August ya pu ita. Miras ku pu keni November pu e. Kita pung almost a month mu pu or 2 months or month, mig-okay la ngan pu reng kai, reng pung requirements pu. Ita pu, ang kai pu, ita pu, basta nya pung mig-kai ku pu talaga, mig-church pu talaga. Anyang akilala ke pu talaga ing Ginu pu, karin ngan pu mebayu. At saka dakal pu mebayu pu kanaku. Dakal ku pu atutunan pu talaga keng pung church pu talaga, kareng pastors ta pu. Yan pu, kang Doc pu talagang dakal ku pu atutunan pu talaga. Siyempre pu, keng pung Ginu pu, keng pung Panginoon tamu. Ngeni pu, ay, kai pu pala, kai pu pala, di ba, November pu pala, November pu pala nyang, ay, e ku pu siguradu, balu ku November 22 pu, atsu na ku pu keni. Pero, anya pung last minute na pu, anyang kai pu pala, akalimuan ke pu, anyang 6 days before, ay, 3 days before pu ata, 6 days before pu. Atin pung minaus kekami kanita. Anyang kai pu, anya pung kala ku pu, ali na ku na naman pu mituloy. Kasi pu, minaus na pu ketang employer mi pu na maka-blacklist ya, maka-blacklist ku pu kanu, itang ing lagyu ku pu. Ita pu, that time pu kanita, sasali na ke pung kai pu kanita e, gamit-gamit, itang gamitan ku pu keni. Ita pu, mekai na, talagang struggle na naman pu, menghina na ke na naman, menghina na ke na naman pu kanita, talagang, e mi na pu balu. Gewa mi pu. Ita pu talagang pag-pray mu pu, aldo-aldo. Pag-pray mi pu na mag-okay ngan pu. Ita pu, gewa mi pu kanita, memayad ke mu pu ketang agency mi pu, bang pung e kalagyu ke mu pu pala itang kai, itang maka-blacklist pu. Ang kai pu, kai, pasensya na ko pu, pasensya na ko yu rin pu pala nung e mi pu asabi. Asabi ning pamamunta ku pu kening kai pu, kening UK pu. Kasi pu, mekai ke pu. Sige pare, habol na lang ako. Mekai ke pu kanita. Balamu anya pu kasing 2021 pu, di ba, mig-apply ku pu, ang kai ngeni, kala mi pu, makalako na ku pu kanita. Pero ali pu, balamu itang negative manifestation pu, balamu mesag pu, mekai, anyang bayu ku pu mako, ala pung mikabalu karin. Kumbaga, tutu man pu kanini, e naman pu ketang selfish pu. E naman pu ketang kai pu. Ala pu talagang mikabalu, pelalu reng pengari ku pu. Ing mikabalu mu pu keni, aku pu, ing asawa ku pu, ampo pu itang katuangan ku, itang tatang na pu ning asawa ku. Ikami mu pu ing mikabalu. Ang kai itang one, e ku balu, balu ku 2 days before pu ata, 1 day before pu. Karin pu, karin mi na sinabi kang kai pu. Kang Doc Nia pu, na makanta pu, na tuloy na ku pu keng kai. Pasensya na pu talaga nung kai, nung e mi pu asabi pu kekayu. Kasi pu, talagang manibat milyari pu kasi itang kai ngita, mekai ke pu ketang kai, keta pung manifestation. Nya ya pu, ikami pu maniwala ke pu keng manifestation pu. Ing manifestation pu talaga, powerful ya pu talaga. Pero bayu pu pala kai, bayu ku pu pala mig-apply kai pu, anyang 2021 pu, anyang bayu ku pu pala mag-apply UK pu. Anyang pandemic pu, 2020 pu ita, mekai pu i Bella pu kanita, mesakit ya pu kanita, mepulmonya ya pu, pandemic, kasagsagan ning pandemic, mepulmonya ya pu. Ita pu ang kai pu, ati pu palang, ita pu palang dara ning asawa ku pu. Inaus na ke pu, inaus na ke pu pala kanyan. Kasi, dela mi ya pu kanita i Bella pu, keni pung kai, Saint Catherine pu, talagang, ala ke man pu talagang pera pu kanita, ala ke pung pamayad pu. Talagang basta dela mi ya mu pu keng kai, keng private pu. Ita pu kasi, that time pu kanita, pandemic, public pu kanita, dakal pu talaga awa-awa pu, dakal pu talaga makakai pu. Karin nya e mi ya pu dela keng public pu. Ita pu, anyang kai pu. Anya pung atsu na ke pu hospital pu pala. Talagang kai pu. Inaus na ke pu nitang dara na pu ning asawa ku. Tapos sinapan da ke pu ketang bill pu king gobyerno pu, minyad ke pung saup king gobyerno kasi talagang ala ke pung pamayad pu e. Ita pu, ngeni, Ngeni pu pala, inaus na ke pu nitang dara na pu. Kaya kitna, 2020 pu ita. Kitnangan na ku pu, baby ya pa pu i Bella. "Tong, nukarin ka magobra kanyan?" Ana pu kanaku ngeni. Keng pung kai, keng pung RDF pu, butcher ku pu, aw. Ba, teka, atsu ya pu kasi kaya ita, atsu ya pu Amerika ita, itang sinaup pu kekami, keng pung bill mi pu ining hospital pu. Ba, Tong, teka, mag-apply keng kai, keng aliwang bansa, keng UK, keng New Zealand, o kaya Australia, ay. Demand dan to ngana. Talagang mabilis mu yan. Ngeni, 2020, minanifest na ne pu pala ita. Keng minanifest na ne pu pala itang kayang ita. Bigla ke mu pung ayalala. Minanifest na ne pu pala ita pung pamag-abroad ku pu. Karin pa pu, kumbaga ita pung manifestation pu talaga, talagang powerful ya pu. Talagang kaya pu talaga. Talagang magpasalamat ku pu keng kaya, keng Panginoon pu. Keng pung egana-gana pu. Ita pu, bali, kaya pu, bali, ita pu, advice ku, bali ing advice ku mu pu kanini, ing asabi ku mu pu talaga, keng pung experience mi pu. Kaya pu basta maniwala ku pu na bawat tau pu, every person pu, atin pu talagang kaya. Atin la pu talagang desire din na kailangan pu talaga i-push ya pu. I-push ya pu talagang anggang e mu na pu agyu, i-push me pa mu rin pu, e ko pu bibitaw. Talagang e pu bibitawan kasi sung bitawan ya pu ita, ala pu, e, mawala ngan pu, bali itang kai, basta e ko pu bibitaw, talagang i-push ye pu. Ita pu, e gana, kumbaga, tetestan na mu pu ing Panginoon pu. Tetestan na mu pu na pasikanan tana pu. Bayu ne pu ibie pu itang kai, itang grasya pu. Anya, bayu ne pu, nya yaku pu, di ba, atsu na ku pu keni pung kai, keni pung UK pu ngeni. Yaku pu talagang ngeni ku na mu pu a-realize pu na nung siguru nyang 2021 pu, milako ku pu, at e ke pa pu kilala pu kaniting Ginu pu. Siguru pu, dakal a dakal pu, mapahamak ku pu keni pu. Kasi pu, dakal kaya pu keni, dakal bad influence pu, deng akasalamuha mu pu keni, aliwa-aliwa la pu, aliwa-aliwa la pu talaga kaya. Aliwa-aliwa la pu talaga attitude, aliwa-aliwa la pu kaya. Talagang kailangan me pu ing kaya keni. Kailangan me pu talaga ing kaya keni. Control pu. Kailangan me pu talaga ing pasensya pu keni, itang talagang kaya pu. Talagang, anya itang bawat turu pu, bawat turu da pu reng pastors ta pu, kandok pu, talagang maragul ya pung saup pu keni. Keni pung pamunta ku pu kening UK pu. Talagang, ita pu, bali, kaya pu, bali, ita pu, nya pu, yaku maniwala ku pu na, anya ing Ginu pu, delay ne pu itang kaya, e ne pu agad binye pu. Patatagan tana mu pu, pasikanan tana mu pu. Anya, e ne pu agad binye pu itang grasyang para kekatamu na pengaku na pu kekatamu. Ita pu maniwala ku pu karin. Ampo pu itang verse na kaya pu. Ita pung Isaiah, nanu ya pu ita? 60:22, nung e ku pu magamali. Ita pung kaya, itang, "When the time is right, I, the Lord, will make it happen." Ita pu, bali, yaku maniwala ku pu karin na keng tamang panahun pu, ibie ne pu. Basta e ku pu mamalagwa, basta keng pung tamang panahun pu, magbunga ngan pu ing kaya, datang pu ing kaya, basta i-push ye ngan pu, i-push me mu pu. Ita pu, siguru pu, angga ne pa pu keni ing kaya, ing testimony ku pu. Pero yaku pu maniwala ku pu na kaya pu, na mas dakal pa pung testimony pu na datang pu kekatamu, keng pung bawat metung. na a-testify ta pu, maniwala ku pu karin. Ngeni pu, magpasalamat ku pu kekayu, ay, magpasalamat ku pu keng kay, kareng tutu, magpasalamat ku pu talaga keng pung Panginoon pu, keng pung buong church pu, kareng pastors pu, kareng leaders, kareng egana-ganang members pu. Thank you so much pu. Akilala ke pu mas lubusan pu ing Ginu pu. Thank you so much pu. Siyempre pu, keng pung asawa ku, keng pung malagu ku pung asawa. Magpasalamat ku rin pu keng pung kayang suporta pu, keng pung minsan pu, ita, mipapatay ke man pu, pero makakay naman pu, mag-okay naman pu. Ampo pu kareng anak ku pu, hello pu. Anggana mu pu kening video pu, basta anggana mu pu kening video pu, next time ulit pu, testimony pu. God bless pu, and mimingat ko ngan pu ken. Salamat pu. Bye-bye pu.